Трофим Иванов Таҫук. Пӑта. Ҫӗнӗ хваттере ячӗҫ хута, ордер текен чаплӑ хута, алла илсен куҫма хӑта, ире кӗтмесӗр ҫӗр хута, ҫӗкленчӗ виҫҫӗмӗш хута. Тӑхлачӑпа хӑта хаваслӑ, ҫӗнӗ хваттер кантур пек аслӑ, тавра ҫап-ҫутӑ, сӑрталак, ҫап-ҫут сип-симӗс кӑн-кӑвак, урай тикӗс тап-таса, хуратас килмӗ тап-таса. Ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ куҫман, хайхи хӑтан пирӗн куҫман ӑш вӑркаса каять пӗр хушӑ, чун тунсӑхлать, кӑмӑл пуш-пушӑ, кӑрт та кӑрт сикет чӗре, тем юлнӑ пек кивӗ хваттере. Шутлать, шутлать те ҫак хӑта аса илех каять. Пӑта! Ӑна эп хам пӗлтӗр хӗлле ҫапса парсаччӗ карчӑка, ҫакса ямашкӑн турчӑка. Ӑна хайхи ыран иртсен юлташ ҫемйи вырнаҫиччен кайса илме ӗлкӗрмелле. Курасчӗ сирӗн хӑтана. Епле килет вӑл пӑтана? Пӗччен те мар, тӑхлачӑпа, хӑй хӗскӗчпе, леш хачӑпа, пӑти, шлепкесӗр, кӗп-кӗске. Тытма та ҫук-мӗн хӗскӗчпе. Ҫавах аваҫҫӗ, кукӑртаҫҫӗ, эхлетнӗ май мӑкӑртатаҫҫӗ. Хӑварас марччӗ пӑтана. Укҫалла илнӗ вӗт ӑна. Лӑстӑр та ластӑр тӑкӑнать алебастр. Ҫавна илтмест, курмасть хӑта. Апла пулсассӑн ҫав хӑта хӑй вӑл тутӑх пӑта. Это шедевр! Это великий вещь! Великий вещь! Великий чувашская нация, нация, гордость нации.